Nā, kua tae anō te wā e rewa ai te wāhanga motuhake a Pere Avatar Wī Hongi, koia ko te pae tapere, Pere, he aha ngā rongo Māori ka mahuta ki te pae tapere? Āe rā, ehara e te iwi! Nau mai ki te marae ātea o Ipurangi e hoa mā, ā, arā tonu te whānuitanga o ngā kaupapa kei ngā pae papori, ā, kei te ihu o te waka ko te ihu o Mataoho, ā, tohu marau protect ihu mātao, me te tini e whakaahuatia ana mō te kaupapa, mō ngā apataki rānei. Kei te haumi ko te tino haumi o Te Arawa, arā a Cliff Curtis me tana kiriata hou, ā, hukehuke ana te, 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 te riri! Fast and the Furious te iwa e hoa mā. Ā, otirā kei te K ko ngā whakaritenga mō te Wiki o te Reo Māori hei timotimonga mā koutou. Anei rā ko tētahi kiriata motuhake nā Teeks kei Paeāhua e huna ana. Inā koe kua marere. Nō reira, Pēre. Reo hohonu. Hohonu rawa. Teeks, oh, haramai. Kei ngā pūtu. Āe, tana reo. Koinā hoki tētahi o ngā whakaritenga mō Te Wiki o te Reo Māori e kite hoki ana i ngā pae papori, te nuinga o ngā kaiwaiata noa Aotearoa tonu nei e whakaputa ana i ētahi kiriata poto nei mō ā rātou waiata Māori. Ka mutu, ko ētahi atu o ngā whakaritenga mō Te Wiki o te Reo Māori, ko te whakakanohi, ko au tētahi i waimarie ki te whakakanohi i Te Wiki o te Reo Māori, mātou ko Guy, Guyon Espinar, rātou ko Kahurangi Patsy Reddy. Mm, nā reira, koinā o ētahi o ngā whakaritenga mō Te Wiki o te Reo Māori, ka tū hei tērā marama tonu, Mahuru Māori, nē, ā, āhua 32 ngā rangi e toe ana. Ā. He waiata hou ka puta i a koe? Oh, tērā pea, tērā pea. Ā, tāria te wā ka tino kite, ā, he aha hoki ētahi atu o ngā taonga nui ka puta mai hei taua wiki. Kaupapa tuarua, Cliff Curtis, te uri o Te Arawa i roto i tērā o ngā tere, terenga hou o Fast and the Furious, te tuaiwa, he aha ō whakaaro me te mōhio hoki e ai ki ngā kōrero, ka kite te ahurea Poronīhia. Tika tonu, me taku, ā, me taku whakahīhī te kite atu i ēnā o ngā kanohi parauri e tū taha ana, ā, ki, ki te momo pēnei i a Vin Diesel. The Rock, a Ludacris anō hoki, ā, arā tonu te painga o tēnei, o ngā kiriata, me te kite hoki ērā o ngā kanohi. Otirā, e mōhio tonu ana, ā, te tangata rā, a Cliff Curtis, ū, pukumahi, nē, ā, katahi anō ia ka whakaputa mā tana, ā, pae, ā, kotui papori, ā, ko ia ka whakahaere i te kiriata haumaru o Araraurangi. Araraurangi. Ā, Air All Blacks. Ana, kaupapa tuatoru, Whakamutunga Ihumātao, he aha ngā rawe me ngā rawe? Ko, mō te kaupapa, mō ngā apataki rānei? Tika, tika tonu. Ā, koina tonu tētahi, ētahi o ngā tohe e kite ana i te ao ipurangi, nē? Ehara i te mea ka oti te whenua i te ao kikokiko nei e hoa mā, ko ngā wānanga e kite ana, e rongo ana i ngā kōrero kei te ipurangi, te, te hunga e whakahē ana, otirā te hunga e tautoko ana. Ā, ko te mea pai ki au e kite ana i te, i tēnei kaupapa e wānangahia ana i ngā pae papori, ā, otirā e mōhio hoki ana arā tonu ngā whakaritenga e heke mai ana, ā, tahi anō ka whakapāhotia Kīngi Tūheitia hei te Rāhoroi, otirā hei tērā wiki, ā, ka whakapāhotia a Pipima hei te Wenerei. Nā reira, ō! Ā, ngā kaupapa katoa ki Te Ihu o Mataoho! Ka pai. Hoi nō rā e hoa, kua pau te wā kia tāu ai tēnei rā. Tēnā koe. Kia ora e hara.